Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil pengaspal jalan. Mantap sekali ya. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada banyak mainan. Ada mobil bus Transjakarta juga teman-teman. Ayo kita kumpulkan dan masukkan ke dalam keranjang. Mantap. Kita mulai dari sini teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil Transjakarta. Mantap sekali ya. Terus ini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil pemecah salju. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil damkar. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil beko keruk. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk sampah. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil damkar. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil damkar. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk molen. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil forklift. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk pasir. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil angkat beban. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada bus Transjakarta. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil Transjakarta. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk monster. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil damkar. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil tangki. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil beko keruk. Mantap sekali. Taruh sini.
Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil pemuat beko keruk. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil tangki. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil penyapu jalan. Mantap sekali. Taruh sini. Yang terakhir, wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil sampah. Mantap sekali. Taruh sini. Wah, lihat teman-teman. Di sini mainannya sudah kita kumpulkan semua. Sampai berjumpa lagi di video saya berikutnya. Dadah.